Jogaibari na Pramod Nagar? কেউ লইরো না, সবাই বই থেকে। এই, মঞ্জিল। ভিতরে যাইও না, কেউ যাইও না, বউ, বউ। মিষ্টি ভিতরে। যারা পাইছো তো, যারা পাইছো তো, তোমরা বউ। কেউ যাইও না। Jotono hambai. Ang miya bo sajak chini 19 Amtwlwi Golaghati-ni bisingo kwlaijak chini Thuruk bosongni borok rokni thani chwng sati bakjaknai hinwi. Miya hwnkhe Amarendra Nagar bisi 140 poribar, tini hwnkhe jointly Pramod Nagar ebong Jogaibari bisini chini Thuruk bosongni lukurokno sati baksakha total 200 ta. O jaga chini kormosuchi hisabwi bongni Romjan mas choli tongo. Tei bwskango ang nokno sajak je chini thanai 8 tarikgo International Women Day o bwrwirokno sati bakjakmani yagulo ang oko khalaikha, mane decide khalaikha. O amchaini chini Thuruk lukurokno bo, borokno bo ang sati twinai, bongno o Romjan maso sahajyo khlaianw hinwi, karon chini oro thangnani phainani phuru satung nogo, borokni upokar wngnani hinwi asa khlaio. Aboni bagwino borokni kisa upokar wngthung hinwi ang as a o jagani protinidhi hisabwi borokno tini sati baknani. O sati mo ani niji bektigoto rang theke ang bongno rwo, omo kuno MDC fund boya, ba sorkarni kuno fund ni boya, nijini bektigoto rang bai bongno bakgo.